Reit, dyn ni'n egin nesa efo Lisa, cysgyn at ni eto. Diolch yn fawr. Di'n paratoi pryd yn y NB sy'n y rei mwyaf nadoligaidd ham efo saws neu glaze arno fo. Dwi'n chymlaen ys y pryd yma. Mae fe'n hyfryd. Ni'n neud e trwy'r flwyddyn cyfan nawr, achos mae'r plant yn mwynhau y sugarment. Felly, i ddechrau gyda, ni'n mynd i bath bach ar gyfer yr ham. Felly socian yr ham yn y... Wel, dim i socian, ond fedrwch chi wneud e, ond i ferwi fe mewn yna fe. Mae rhain coginio fe yn y ffwrn, i fi'n dechrau fe mewn padell fan hyn, mewn dŵr gyda blaseiddiau gwahanol, a wedyn yn ychwanegu yr glaze a wedyn yn defnyddio'r ffwrn. Ond os ych chi'n gyfarwydd yn neud yn y ffwrn o'r man cynta, ydych chi i gario ymlaen i wneud yna. Rhaid ei sôn glaze oren a mwstard sy'n barodiadol. Ie, a fe sy'n weddol doniol yw, dwi ddim yn hoff iawn o marmalêd, ond fe nes i eog tua pythefnos yn ôl gyda marmalêd, a fi'n mynd i wneud yr ham heddi gyda marmalêd. Dyna lle mae blas yr oren yn dod o. Reit, so i ddechrau gyda, dyna'n dŵr berwedig ni. Winwnsyn mewn yn y dŵr. Byddwn ni ddim yn bwyta rhain, ond mae yn rhoi blas ychwanegol yn y stoc y dŵr sydd wedyn yn mynd i ddod i blas yn yr cig. A os ych chi yn cadw'r stoc wedyn yn y pen draw ar gyfer neu cawl, mae'n gawl nadoligedd iawn, achos mae gyda chi'r space. Ie, os na chi wrth gwrs yn mynd i wneud cawl dros yn y dolyg, achos mae cymaint arall gyda chi, rhewwch y stoc, a wedyn diolch mas o fe, falle wthnos ar ôl ni. Achos yn y ffaith, fi'n defnyddio'r stoc, ond mae'n mor hallt. Odi. So di'r rhain y pethau ychwanegol ma nawr yn helpu fe falle bod ddim mor... Wel, os ydw yn hallt, pwy mor hall mae'n dibynnu ar yr ham ei hunan, a dych chi ddim wastad yn gwybod. Tastwch tymau bach o'r stoc, jyst mi ddim bod yn gwneud ni. Os ydw yn hallt, ychwanegwch fwy o ddŵr. A falle rhewi fe mewn doi gwahanol tybfach. Ie, a doi batch. So mae star anise fyna, eitha licorice, os wyntyd i hwnna. Os nag ych chi'n licio licorice, falle pido dod i fe. Fe nes i ferwi ham nithwr, a dy tŷ cyfan yn gwynto o star anise. Neis os ych chi'n hoff ohono fe. Mae'n gwyntodolig, mae'n rhaid i ddweud. Mae hwnna'n disgwyl yn hyfryd, yn barod yn diwedd. A mewn i hwnna wedyn, mae'r cig yn mynd, a wedyn mwy o ddŵr, nes bod e'n gorchuddio'r top ar y badell i gadw'r sêm i gyd mewn, dod â fe i ferwi a troi e lawr. Mae eisiau tua hanner awr i bob 500 gram. Felly mae dy fi dan fan hyn, dwi wedi coginio'n barod, dyna sy'n pislo ble mae'r cig yma. Ble mae fe fyny. Faint o drwm ydi darn o dditi? Mae hwnna'n 2 kilo, felly 2 awr yn y pan. So symudwn ni hwnna mas o'r ffordd nawr, ni'n mynd i gael mynd mlaen i wneud y glaze. Dodwn ni padell arall fyna, a i wneud y glaze, siwgr brown, a fe nes i yr ham o 2 mlynedd yn ôl, siwr o fod, a ddefnyddus i fel a siwgr demerara. Mae hwn, ar y seid na fi'n credu sy'n y llyfr, mae hwn yn amrywiaeth, does dim rhaid cadw at gwmwys yr un peth pob tro. Bach o marmalêd fyna, a wedyn i roi bach o gic iddo fe, bach o Mwstard, a dwi'n defnyddio yr whole grain fyna. So, rhoiad bach i hwnna, mwyn i hwnna i gyd i doddi. A tra bod ni'n neud hwnna, os y ti moyn cadw wrth bod e... A eisiau fel mwynhau chi, Dyma'r ham, a beth ni'n am wneud nawr, os ych sgwlwch chi fan hyn, mae dych chi'r cig, y braster a wedyn y crôn. Felly, ni jyst yn moyn tynnu yr crôn i ffwrdd a gadael peth o'r braster, ond falle dim gormod, mae'n dibynnu ar yr ham. Na, mae gallu bod trwch o lew ar y braster. Ie, chi moyn peth, ond dim gormod. Felly tynnu hwnna i ffwrdd, a hwnna yn mynd i'r bin, os oes ci lwcus gyda chi. Anrhaeg nadolig i'r ci. A wedyn, gosod siapau, dwi'n defnyddio cilled fan hyn i dorri trwy'r braster mewn un cyfeiriad, a wedyn yn y cyfeiriad arall i wneud diamantiau bach fel yna. Yn y gorffennol, dwi wedi dodi'r clôfs bach yma. Do, i fewn i'r clôf. Le mae e yn croesi. Ond tro ma heddi, nes i bach o brywiaeth, bach o sbri yn y gegin, dod i fe yng nghanol pob diamond fel yna. A cadw i fynd tan bod chi wedi gorchuddio'r cyfan. Mae'r saws yna, sy'n gwneud sytyn ydi, roedd bach o res. Odi, mae'r siwgr yn toddi'n weddol gyflym. Mae'r marmalêd yn rhoi fwy o fel Mwstard, dim bod eisiau fe gyda'r holl siwgr, ond hefyd mae e'n rhoi bach o sglein iddo fe a blas yr oren. Wych, a wyt ti'n barod wedyn i gael yr glaze? Ie, bron y bod. So gallech chi fynd, mae hwn yn cymryd amser, hwnna'n i ddim i ochren e gyd. A siwrne mae hwnna wedi dechrau toddi fel yna a wedi dechrau berwi. Chi'n gorchuddio, dwydwch hanner e dros yr cig. Just hanner. Ti'n gael bod rhi o falus, ben a fo. A trial dod i fe hefyd ar y darn fi licio fe'n gorchuddio'r cyfan, os yna'n rhoi y blas ym mhobman wedyn. Dod i fe yn y ffwrn am ryw 10 munud,
Ar ôl 10 munud bach arall, mwy o'r topping, y glaze. Adeiladu. Ie, am ryw hanner awr. So fi eisiau agor y ffwrn, lle 3 neu 4 gwaith i ddod i'r glaze i gyd ymlaen. Felly, pa res? Tua 200, fel bod e'n real cael tipyn o res. Pob hyn a hyn, mynd na'r llwy a jyst dod i'r cyfan nôl dros y dan. Fwydo'r ham yn gyson. Ie, yn gwmws. Gret, wel ti'n beg, ti'n mynd i wneud rhywbeth i fynd gyda'r ham yn y rhan ola. Dwi'n mynd i flasu'r cyfan gyda'i gilydd wedyn. Ond fel mae'r ham yn edrych ar y diwedd. Fel na mae'n edrych ar y diwedd. Tynnu fe mas o'r pan yn syth cyn bod yr holl un yn dechrau sticio a dod i fe yn barod ar plat yn barod i weini. Pwysig gadael ham o'r ffwys? Wel gellwn popeth i orffwys tamed bach, ond hefyd rhaid cofio, mae'r siwgr a'r glaze yn dwy. Ti'n meddwl, mae hwnna'n edrych mor drawiadol nawr, jyst rhywbeth mor syml nes ti'n neud, ynddo? Odi. Wych.